To bisi din to o jaga obo hai khe nok tang tongphaimani bisi din wngya kho. Amoni chwng koyekta nok borok chengphuru no chwng borokno mana khaipaikha. Ani bwkrajwk amano tubui tei ani buprangrokni bihik bono tubui chwng ani buprangjwkno tubui chwng mana khaipaikha borokno. Waisaya kintu dui tin bar, char bar, panch bar chwng borokno mana khaipaikha. Norok oro nok ta tangdi, obo hai khe norok mo saboni jaga, norok record o nada naikha hinwi bo chwng borokno swngkha. Borok kuno chwngno saimaya poriskar babe mo bo saboni jaga, omo bongni jagani bumung bo kwrwi. Bortoman ani bwkrajwk kwthang tongo, bini bumungwi jaga, ani bwkrani bumungwi jaga omo. Jagani bumung tongmani sotteo SDM ni theke notice rohorkha jaga sunani bagwi. Borok SDM ni notice no poito mani liya. Borok se malik hai khlaiwi oro sahos phunugwi jaga suriya phirogwi rohoro. Chwng tobo phano o jaga jur julum khaiya chwng, je aini rule o thanai hinwi chwng obo hai khe chwng kwchang kwchang khe phirogwi thango. Abo hai khaimani sotteo borok tamo khaikha, tini teibo se kwtal kwtal khe borok jur bai nok tang tongo. Abono naisigwi maya wngwi no chwng tini, abono naisigwi tong maya wngwi no chwng tini o jaga ma bacha phaikha. Ani bwkrajwk o boyoso aswk bwrwichwk boyoso sori hamya, bo phaiwi tini o jaga ma bacha phaio. Ang Tripura hasteni je nai mwthang bahini rokno ang obono kokno kwcharna muchungo. Tini chini Tiprasa chini Bikas Babu song tongo, oro Rampodo Jamatia song tongo, Sukla Nuatia song tongo. Chwng hai Tiprasa tong kwchang tongwi manani bagwi, chawi kaham khe chawi thang manani bagwino chwng vote rwui ek somoy BJP no vote rwui pass khai rohorna ble. Ha? Chwng bahai khlaiwi o jaga, jagani record o bumung tongo, Sombati Debbarma je Sukrai Debbarma hinwi. Abo hai bumung tongmani sotteo borok bahai khlaiwi bo rule o bongko Bharat sorkar o, oro bongko bo jaga o omo hai khe rule swnamjak tong. Kaisani bumung swijak tongwi bo obo hai khlaiwi ang kunu karone ang 10 bosor, 20 bosor ang oro bongko khaimaya phano, chas khaimaya phano wngwi mano. Ha? Obwswk bai to o jaga kaisani jaga no o jaga segwi obo hai khe jur julum khe nok tang phaina kok ya ble. Bo rule o tong kaisani bumungwi jaga oro bumung bortoman kwthang tongo malik. Poriskar chwng phunugo mano, hubo phunuka. Abono ang chini haste haphangno sana muchungo, chini oro Rampodo song tongo, chini Bikas Babu song tongo, ang borokno sana muchungo. Chini o case no borok kisa todonto khai naina wngthung, jehetu Tiprasani hamkrai nainai hinwi borok tabuk chongjak, Tiprasani develop ni bagwi borokno chongjak, aboni bagwi kaham khlaiwi o bono todonto khaina wngthung, ang obwswk jora twino onurodh khlaio. ধরে বসবাস করতেছেন? আমরা তো ইন্ন করতেছি 40 বছর। 40 বছর। ও। তো 40 বছর হিনে ধরে তো আজকে তো আইলাম তো তারা আমার নিজে ঘরের জায়গার তো বসবাস করতেছে, এটা আমার জায়গা। যে কইতাম, আমি 40 বছর আগে তো কোনো কিছু অবজেকশন পাওয়া গেছে? ও, না। অবজেকশন, কোনো অবজেকশন না, আছে? না, না। না, না, কোনো অবজেকশন নাই। এই জায়গার কাগজ কি আপনার দ্বারা আছে? না, আমরার কাগজ দিছে না, আমরার ভাই। জায়গা কি কিনে আসলাম? ও, আমরা কিনে। জায়গা কিনে আসলাম। জাগা যেন কার দ্বার থেকে কিনছে, বাহে দিদি। বাহে কিনা দেয়া গেছে, আমরা কি এটা, ওই আমার শরীরে জানি কিতা করছে, এর লাগে আমি তো ইয়ে করতাম না, আমার শরীরে বাইরে কাঁপতাছে। এখন তো এটা সংশোধন করা যায় তো, সংশোধন করা কিভাবে করা যাবে আপনি? আপনি কি চান? দশের লগে তো আমার থাকতে, আমার তো দশ হল। ও, আমরা যেমন হরণ দেন, এমনি তো করুন। এখন তো তারা এখন তো অবজেকশন দিলাম তো বাড়ি ঘর এখন করবেন না, এটা তো করলাম, এটা কি করবে এখন? এখন তইলে এখন আমি তাম হই, আমি সাপটা তো দুল্লা রাখতাম, সাপটা তো ভাই থাকতাম না। কে কিনে দিয়ে গেছে জায়গাটি? আমার বাহে। বাবার না? হ্যাঁ। কয় বছর হয়েছে বাবার মরা? বাবা তো মরছে। কয় বছর হয়েছে? বাবা তো মরছে অনেক দিন হয়েছে বাহে। মরছে যে কয় বছর হয়েছে? 50 বছর হয়েছে। 50 বছর হয়ে গেছে বাবা মরে গেছে। না, না, 50 বছর। মরছে মনে করো 10-12 বছর, কিনছে যে মনে করো। আচ্ছা, ঠিক আছে, এখন তো জায়গার কাগজ নাই, এখন তো সংশোধন করতে কি করুন যায় আপনি? কি করতে চাচ্ছেন? ওখানে আমরা তোমার দশে যেমন করে, দশের লগে আমরা করতে করতে থাকতে হইব। আমরা তো এখানে বসবাস তো ভাই, আমার জি নাই, হুত নাই, আমরা এখানে। এখন কই ফ্যামিলি থাকেন আপনি? আপনার লগে কই ফ্যামিলি আছে এখন? না। কই পরিবার আছে? এদিকে পরিবারটি খুব ও এদিকে। কয় পরিবার আছে? 20-30 পরিবার হইব। 20-30 ঘর হইব, ইটা আমরা ইনকে। আপনার নাম? আপনার নাম? হ্যাঁ? আপনার নাম কি? আশালতা দাস। আশালতা দাস। O jaga bahai wnglainani nangkha? O jaga ang pura mo yang o yang de ari ang khalai chamani jaga. Borok jotono dokhol khai tongwi bai oro bo. Hingke abono na khaikhe borok maniya. Pura ani jaga mangmo jotono. Bui jur khai sego onek bar pas soi bar phaiwi borokno mana khaikha maniya. Teibo se tango. Teibo se hapaio. Hwnkhe tamo kwtal tangno phaio kha, ma phaio kha. Amtwi borok saka, 50 bosor kakha obo. 50 bosor kakha abo bo mitha. Hwnkhe plus tai borok sao chwng jaga paina rwgwi se tongo. Bo nwng samni thani pai ang sami ang malik je ma phaliya, nwng borok pai. Ani kagoj potro tongo, ang je ma phaliya nwng borok pai. Borok sao je pai je oro tongmani omo kunu dokhol ya, obo hai rok kok silchamung tabuk phunugwi tongo. Obo hai rok tabuk nokno oboni age norok phai ma malai phaikha malik bai. Malik bai le malaiya chwng. O nok tangnai rok bai no phaiwi nogo le chwla rok bai malaiya, bwrwi rok bai chwng onek phai sai kwlang thangkha. Tamo rok sa phuru? Hwnkhe ani kagoj tongo, iko. O kagoj no naiwi norok sadi ani mitha da soito da. Ang borok chwng ang jure buini jaga o tongphaiya. Borok je hwno nwng tamni oro tabuk dokhol khai tongbai. Mo ba kha jaga se bwla amtwi bai no hwnkha chwngno. Kintu ani kagoj tongo iko. Ani kagoj tongmani borok nukha. Borok saide mankha. Tamo jur kha ani jaga o borok tang tongphai. Ang na khaina nangya da. Ang mas khane tangwi ma phaiya, bai ma phaiya, chai ma phaiya phano ang mano. Ani nogo subidar osubidar tongo. Aswk wngkhe no, kha jaga wngwi norok hapaio haida. SDM ni hoite bo phaikha jaga sunani. Jaga sunai SDM ni hoite phaima ba borok na khairi rohor, abo ma sulaiya thangmaikha. Amtwi. Tabuk norok je no, obo hai khe court rogo thangwi notice rok ba demarcation ni jaga kwmajak obo hai rok norok thangkha thangkha. Tam thangyang nai, thangwi chwng kagoj potro rok manwi phaikha. Notice rok rikha tong no ba sokong. Notice bo rwkha. Notice ni onujare borok tamo saka? Notice pore samani bai ko borok jur khai khaithani norok mana khaidi tobo hinwi sai rohorkha. Tabuk je to final kok sajak kha borok malik, chwng norok bai achugwi, chwng achugwi o kokno salai chwng demand sok khainani thangwi sai tongkha. Borok tak tamo nai? Abo ang saimaya. Ani jaga, ani jaga ang naio. Abo ta, office o je niyom tongkha, abo nung naikha. Ang abo ang tabuk borokno gosi maya kun bo oro. Hwnkhe office rogo norok tabuk baha bai khlaikha ba tang thangwi humui laisai tongo, choli tongo. Office ni project wngya sini no phaiya sini notice phaiya sini borok abo hai khe O ma, amtwi mamung no borok. Sai kwlang phan se tobo teibo bari laisi tongo tangmani. Ang bagwi tini omtwi obostha wngwi no chwng ma phaio ta norok nuhurwi. Bo jaga kwlai abo? Sipai Para. Sipai Para. Chini para ni bumung kha. ADC area kwlai. ADC area kwlai o yang sorkai simna. Poschim. Poschim no kwlai ta. Nini sinimung khai, nini mung khai? Ani mung Sombatri. Bo para ni? Sipai Para ni. Sipai Para ni. Obo hai khe jaga sekjakmani bisingtwi lukurokno tamo koina muchung nwng? Lukurokno koina muchungo ani jaga no sabis tokai jai khe rwtho abo ang naijago ta. Borok jure jure se khlai tong hwnkhe. Mo lukurok bai ano sabis tongkha to. Chwng simi no kaisa khaibo pailiya, manliya hwnkhe norok kisa saijo khai ano pai rwdi mono. Omorok to ang abo siniya, bwrwi borok le nokni kotolya. Jesa khe bono tamo khaibo tanglai phaikha, tamo khai phaikha. Nok tangma bai ang nuk phaijaya bwrwi bwsa bole nok bisingo mang tongjaknai ba. Hwnkhe saka kai phai phai naiwi borokno mana kha khai thang pai tako. Ani hamjwk tubui, ani bwsarok tubui mana kha khai thang phaio. Mani ya, iko ani hamjwk tongo mangni logi iko. Ang borok bai no mono bare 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 ang mana khai phaikha oro phai. Aswk bo mana khai mani ya khe tabuk bwskango tamo uansuk tong? Mana khai mani ya khe bwskango tamo uansuknani chwng mono ain mote ain ano yapharwi rwbaidi kisa ang nong thani koi jao. Ani jaga thik tongo, kagoj potro tongo, ang aswkno nongno koi jao. এটা ওই জায়গা দিদি। হ্যাঁ, হ্যাঁ, আমার বাড়ি এটা। আচ্ছা, কয় বছর মানে হেরা এখানে বসবাস করতেছিল যে? 40 বছর। জাগার কি হেরা কিনা থাকছিলাম না বা তুমি একটা দখল? ভাঙ্গা যে পড়ছে, ওই এখন ঘর, ইনো ঘর বাড়ি আছেন তো। হ্যাঁ, হ্যাঁ। ইনো সরকার টাকা তো দিছে, কাগজ তো আছে। সরকার কাগজ? হ্যাঁ। সরকার জায়গা? ওই টাকা দিয়ে দিছে, টাকা। টাকা দিয়ে কিনছিলাম না? হ্যাঁ, হ্যাঁ। এখন তারা অভিযোগ করছে, তারা তো জায়গা কিনে নেই, আর পরে কাগজ কিস্তা নেই, এই কথা মামলা দায় দিতেছিল। হ্যাঁ। এখন কি করেন যায় আপনারা? কি চান? এখন তো মনে করেন দশের সামিলে যা আছে তা ওই আইনে হবে। দশের লগে এটা হইলো কথা। তারা যে জায়গা নিজের জায়গা তো কয়শো কয় ফ্যামিলি রয়েছে, হ্যাঁ, জায়গাতে এখন বর্তমানে? হ্যাঁ? কত ফ্যামিলি আছে কইতাছে? কত মনে করেন এরকম 20 বা 25 আনুমানিক আর কি। আচ্ছা, জায়গার নাম কি এটা? হ্যাঁ? এই জায়গার নাম কি? এই জায়গাটার নাম তো লক্ষ্মীপাড়া তো। লক্ষ্মীপাড়া না? হ্যাঁ, হ্যাঁ। কোন ব্লক পড়ে এটা? দেখুন, ব্লক। হ্যাঁ? বামুটিয়া। বামুটিয়া ব্লক না? হ্যাঁ। ঠিক আছে, আপনার নাম? আমার নাম প্রিয়। এই জায়গার ব্যাপারে কিচ্ছু কইতো না তো? কইতো না, কিছু কইতো না? এনে কয়দিন ধরে এনে বসবাস করছে? ইনো ওই এক করে এরার আগ ধরে এই জায়গার মাঝে। 40 বছর, 40 বছর। আমি আমার মনে হয় O jaga hwnkhe khe ani ama bai ani babuni bumungwi kagoj potro tongo. Dirgo din romwino chwng obo agi o chas khai, mane chini dokhlo tongmani. Hwnkhe majkhane wansa rok tabuk phaibai nai nok tangpha baikha, borok bangkha, borokno chwng tak bisi bol bo proyog khai maliya, borok chwngno ekdom durbol nugo. Tai jaga din ke din je ani o je record o je jaga tongmani borok jotono pura dokhol khainai sibaikha. Bisi bwswk rok kakhana borok obo hai khe khlai tongkha? Borok to bwswk bangnani bisi balukya, sampano abo. Borok sai tongkha, kaisa kaisa kok silchamung phunugwi tongo, ulta khaigwi jaga pai sina obo hai rok sai tongo. Jaga ki pada phaljak khana, bo hai khe paijak khana borok pada. Chwng to kunu jaga phalma kwrwi. Hwnkhe borok to pai hwnwi sakhe borok saboni thani pai. Abo chwng saimaya, borok kagoj phunuk to, kagoj borokno chwng mukhe mukhe swngwibo naikha, kagoj phunukdi hinkhe borok kagoj phunuk maya. Hai phano to chini to record tongo. Kagoj tasingo je ani ama phunukmani abo. Abo to chini bungwi, ani ama bai babuni bungwi, ei je tongo, khotiyan tongo, nomor tongo, joto tongo. Obo chini original khotiyan. O ha ki ADC ha kwlaio ba ADC? Mo ADC area o kwlaio. Hwnkhe bo bahai khe ADC ha abo ba borok paikha ba tongkhana bo uansuk ki? Abo borok jor purbok no borok dokhol khai tongmo tabuk. O borok pai mane bo kok kwrwi, phalma bo kwrwi. Hwnkhe borok je tabuk ani jagano je dokhol khai nok tang tongmani abo borok jor purbok, jor purbok khe segwi namani kwlai ta. Koi poribar rok tabuk dokhol khlai tongkhana tabukni jaga borok? Oro bisi phano 10-15 anumanik, 10-15 rok wngmano. Aswk family tongo. Tabuk kubuni bwkhaktwi thanani khe nwng tamo uansugwi tong? Kubuni bwkhak thana bagwi ba chwng sorkarni ain no to mane LR Act onusare SDM o chwng janokha petition rikha, ebong petition mule borok demarcation bagwi bo borok tosil ni hoite amin tamin rohorkha. Amin rok phainai jokhon demarcation bagwi borok kaj khainani phaikha, borokno borok jor khaiwi demarcation khainai riliya. Ebong borokno swngmani pore borok a je borokno je baja khaimani, aboni report bo borok SDM o submit khaikha hinwi borok sao. Hinkhe abo tabuk SDM abo bwswk jotwi SDM Mohanpur abo bwswk jotwi abo karjokori mane process o tong, abo to chwng tabuk sachuk maya, khobor no nai tongo chwng. Bo SDM o khlaijak tongo? Obo Mohanpur SDM khlaio. Mohanpur SDM ni under khlaio. Mo hwnkhe Debendranagar Tohosil ni under o ta. Ebong ADC area khlaio mo. Bo para abo? Mo to yang je mo sorok nasikdi, o sorok ni mo pugla thik pugla phaising jotto obo ADC area. Hwnkhe automatically mo bo ADC area no. Ebong mo Sibaipara ni ongso tongma se. Borok tabuk kwtal wansa rok phaibai nai. Obono bumung rok tamo Lokkipara itadi itadi rwi borok address rok ponto change khai sibaikha. Kintu mo Sibaipara ni ongo, ongso. ADC village ni ongso khlaio mo. Nini sinimung? Ani sinimung Anando Debbarma. Iko o jaga je tabuk ama babu song tong, babu to kwrwi kha. Tabuk to o nok phang tai nok tang tongnai sai kwlangkha, chwng tini joto kam bodo khai kwlangkha, norok ba achuk lainani hinwi sao. Biki obo norok para kaisa ba obo hai khe achuk lai da painai na, bo bahai khe painai hinwi chwng khe. Abo para kaisa painani moto sombhob ya, abo thik bo thik wnglak hinwi ang mone khaio. Abo ain ni madhyome no, SDM ni madhyome no abo mane foisala wngthun, somadhan wngthun, abo ani ichha. Ebong kholopnani bagwi no borokno sana phaima ta ang tini, aboni bagwi no borokno saka je omo to process choli tongo, case court choli tongo, norok oro tabuk nok tei ta tangsidi. Je tangna to abo bo norok abo ain ni under phai khe je ain ni onusare wngmani tabuk tai kwtal khe nok ta tangdi hinwi ang bono mano. Borok tabuk nok tangya yakarnani bagwi kholopna bagwi manwi ya nahaka. Tamo? Ma da mani kha borok tabuk tai nok tangya hinwi yakar khlangna. Abo to ang bono kok saka mana khaikha, hwnkhe tabuk borok bondo da khaino khai, abo to bong bepar. Abo to ang aswk sai manglak tabuk. Ang to oro nok gana tongya, ang nok bo kisa ang hachalo. Hwnkhe teisa side no tongo ang, teisa side tongo. Ni ichha hwnkhe respected Tripura government ni je land record settlement, borok obono mane khoj khobor nawi nai, asol toitho bair khaiwi prokrito sabo manani maya, abo borok kisa bebosta khainai wngthun, abono ang rajyo sorkar bishes khaiwi land record department ni uporo ani koimung. Tai loge loge concern SDM Mohanpur, borok bo to aboni related, bo bo o beparo kisa khoj khobor nai soyata khaito chini family no jahate save wngna bagwi. Sate sate ang ADC haphang no bo ang koyo je mo jehetu ADC area, ADC area bole mo ADC area aboni bagwi ADC bo oboni bepare khoj khobor nawi nai upojukto bebosta grohon khaito hinwi ang koi jao.